Jelly Belly Very Cherry Jelly Beans, each handcrafted with the finest ingredients. No wonder they taste so real. Get real. Get Jelly Belly.